Revolta Club hamutuk ho Telemor asina akordu kontratu ba torneiu boxing ho naran Municipal War, hanesan plataforma ida atu fó oportunidade ba atleta sira husi munisípiu oioin iha Timor-Leste atu dezenvolve sira-nia kapasidade no loke dalan ba sira atu partisipa iha kompetisaun internasionál. Diretór Revolta Club, Sander Maria Almeida da C Serrano hateten, komisaun organizadora sira fó prioridade ba dezenvolvimentu atleta husi munisípiu sira atu bele hatudu sira-nia kapasidade no kooperasaun hamutuk ho Telemor atu fasilita jogu sira durante Municipal War ne'ebé sei fó sai iha programa Telemor nian hanesan Timor TV, inklui atividade preparasaun atleta sira-nian ne'ebé bele asesu husi timoroan tomak iha rai-laran no mós rai-liur. Graças a Deus, ita timoroan hotu tenke apresia ba Telemor, ami hetan oportunidade di'ak ida, Telemor mak sei sai hanesan partner ida ba Revolta, hodi bele realiza eventu ida-ne'e. Jadi eventu ida-ne'e, eventu hanesan ita hotu hatene, antes ne'e fokus liu ba level profisionál. Maibé agora daudaun hamutuk ho Telemor, ita fokus liu ba parte amatir. Tanba ita hakarak buka talentu nasionál sira husi kada munisípiu. Tanba ha'u sente barak, atleta barak tebes mak di'ak husi munisípiu, ne'ebé ita tenke fó palku ba sira, hodi bele haree atleta sira ne'ebé ida iha potensiál duni, iha talentu di'ak duni. Jadi eventu ida-ne'e sei la'o durante fulan haat ou fulan lima, eventu nasionál i on the way fali ba eventu level internasionál. Jadi eventu ne'e sei hahú komesa setembru. Jadi kada semana rua, durante fulan haat, kada semana rua eventu ida-ne'e sei iha eventu ida. Jadi semana rua eventu ida, semana rua eventu ida, to'o remata iha fulan haat ou fulan haat ualu. Jadi eventu ida-ne'e tema Municipal War. Municipal War ne'e hanesan atu fó ba ita-nia atleta sira hotu, atu sira bele kompete, reprezenta ida-idak nia munisípiu, hodi bele fight i buka i halibur i harame mós timoroan sira, fó oportunidade ba timoroan sira mós hodi bele asiste boxe ne'e secara live. I eventu ida-ne'e nanti sei akontese mós iha munisípiu tolu ou haat. Jadi sei akontese iha munisípiu parte Lorosa'e nian ida, no mós sei akontese iha munisípiu parte Loromonu nian ida. I depois kontinua ho eventu iha Dili to'o remata. Jadi nanti wainhira eventu ida-ne'e hotu, totál atleta ne'ebé mak sei partisipa totál 100 atleta, tanba kada munisípiu 10 munisípiu, ami hakarak buka hotu munisípiu, 13 munisípiu ne'e atu hetan hotu atleta, maibé foin konsege rejistu ne'e munisípiu 10, ne'ebé ami avansa ho munisípiu. Iha sorin seluk, Diretór Jerál Telemor, Vu Duc Nguyen, hateten katak boxing hanesan desportu ida ne'ebé maioria komunidade iha Timor gosta, tanba reprezenta espíritu dixiplina, determinasaun no orgullu nasionál. Today, however, we are becoming much more than Telemor Communication Company. We are expanding into the digital services, entertainment, and experience that enrich people everyday lives. This partnership with Revolta reflects that vision. Boxing is one of the most beloved sports in Timor-Leste, in representation, passion, discipline, determination, and national pride. Through these partnerships, Telemor want to do more than support this sport event. We want to help identify the nurture the next generation of talent Timor-Leste boxers. Daudaun ne'e iha ona munisípiu 10 no atleta hamutuk 100 mak rejistu ona ba eventu refere. Komisaun rasik sei kontinua simu rejistu atleta to'o loron 20 fulan Agostu tinan ne'e. No serimónia abertura tornamentu ba programa sei hala'o iha loron 30 fulan Agostu tinan ne'e. Iha okaziaun ne'ebá, organizadora sira sei anunsia lista ofisiál atleta sira ne'ebé sei kompete iha eventu Municipal War.